Sus ganina guys, grabe gina ko kalagot ato ganina guys. Nanglaag raman ta bol, pero naglagot ko guys, ibis malipay. Kay na ni duor sa kuha og niingon. Gis Inglesan ko ana. Sus karon naglagot ko kay siyempre Bisaya gud ta siya nag-English ba maglakot ana oy. Ingnan man ako nga ikaw ba mag English ka. Layo ra kitag diferensya. Bisaya ko English ka. English ka dito sa Amerika. So tinuod lang nga nagsa Bisaya gito sa gyud. English ba murag amaw. Bisaya ra man ta tug English. Pati gid ako laguta. Kasalig kabalo sa English. Murag yang mama kay English, yang papa yang papa English, yang mama Bisaya. Pwede gyud akong galaguta guys. Siyempre maglagot kat bagong English Bisaya kan nako. Yung papa Bisaya, yung mama Bisaya. Nya si yung mama kay Bisaya niya, yung papa English, siyempre kabalo gid siya English, English yung pa kung na. So si mama pa dag sa Bisaya pa. Hap. Mo nang ayun natin yung suna. Yung ginawa nga blue kung sa imong naong daan Bisaya juga ba? Tapos ana siya ko Bisaya daw siya. Ngino kung mag-English manggaling ka dito sa nasod sa Amerika. Ayaw sa kuha kay maduklan kay Bisaya ama kung dako. Layo ra kitag diferensya ba mag-English kanya Bisaya man di kan dako pagka na